Pe annan en pti pe konsern pour en pe letan pour zabitan dan rezyon Nouvelle Vallée, Pascal Vilaz, pour zot sekirite. Sa i sirtou bann madanm e fiy, akoz en dimoun pe menase pour vyol serten dimoun e menm fer bann aksyon kriminel. Sa dimoun ki personn pa konnen lekel pe met non serten lo bann bout karton. I paret ki sa in deza arive dan lepase. E la, sirtou avek regata ki pe vini, i annan plis konsern parmi bann dimoun ki servi sa semen. E bomaten, en madanm in koz lo sa sitiasyon atraver en teks ki'n anvoye dan Bonzour Sesel, e la, SBC in koz avek son msye. I annan apepre en mwan edmi koumsa ki'n, konmsi pa'n tann li ditou. E wi, apepre en mwan edmi a de mwan koumsa. OK. La, letan i pe retournen la, mon dir ki son prezans i vin evidan. Ki i pe fer vreman? Eski in konmans ekrir lo karton, etsetera? Ben wi, ben wi, in remet ankor non sa bann dimoun ki pou targete ankor, i annan apepre en kat pour le moman ki'n mete lo la, e menm in kit bann lobze parey en kouto, e bann siny ki pe esey montre ou ki i pou fer son agresyon, akoz in mark rape, kill and, ou konnen, what's not, bann, i anvi fer son aksyon, dapre li. Eski lapolis i okouran ki'n retournen? Wi, wi, nou remet zot okouran. E fransman dir ou, dernyen ler la, depi ler mon'n met zot okouran, zot in pas en kou, zot in regarde, zot in tir portre, zot in menm sey fer bann, an ka dir, bann lespri ki mannyer pou travay. Zot in al koz ek zot bann siperyer devan, pou sey met ankor dan zot latansyon, me selman pour le moman nou pa ankor ganny okenn nanryen konkret, okenn feedback, okenn led plito ankor. Akoz obviously, letan zot in ariv kot nou lakour, sa dimoun in fini kit son let, swa in fini kit sa kouto, me ou pa pou al war li at this point in time, ou konpran? E dimoun dan lezot kominote, i osi konsernen e deplor sa ki pe arive Nouvelle Vallée. I annan groupman ki aktiv lo rezo sosyal, Community Crime Watch Seychelles, ki'n kondann sa. Reprezantan Community Crime Watch Seychelles, Christopher Lespoir, in demann bann manm pour reste vizilan e zwenn avek bann dimoun Nouvelle Vallée pour ki zot santi zot pli an sekirite. Nou, sa ki nou konsernen, se son lenpak, son lefe lo kominote, zis parey ler nouvel in sorti dan kanton, pour dir i annan sa keksoz ki pe arive. E nou, lo nou kote, parey mon dir, nou kondannen sa, e nou pe fer nou mye pour nou osi fer nou kontribisyon pour sey gete ki mannyer pour kapab solve sa. Vi ki pe ariv dan kanton, Crime Watch i en body ki baze dan kanton, dan kominote. Alor nou pe involve dimoun. I enportan ki nou kapab ed kanmarad feel safe. E la, right now, sa lensidan ki'n arive, sa bann dimoun dan sa kanton, zot pa pe feel safe. E alor, nou met en alert spesyal bomaten dan rezyon nor. Mon krwar sa ki enportan, sa ki pe fer li, zot en minorite. E kominote i bezwen realize zot en mazorite. E si tou dimoun dan kominote i vin ansanm, nou kapab fer ase lafors pour nou debiste sa minorite, menm overcome sa minorite. Me selman nou bezwen en fason fer li, nou bezwen smart, nou bezwen tactful, me sa ki enportan osi, se ki bann lezot partners, ki lapolis, ki zidisyer, ki ler sa case in ganny solve, nou fer sir ki i pa repet ankor Sesel. E ti le 19 sa mwan ki lapolis ti ganny kontakte lo sa ki pe pase Nouvelle Vallée. Portparol lapolis, Jean Toussaint, i dir ki lapolis pe fer patrol dan sa landrwa e in demann dimoun pour kontinyen reste vizilan lo okenn keksoz ki pase dan zot kominote. I annan patrol konstan ki pe ganny fer. Me pli enportan ankor se ki nou konnen ki mannyer bann dimoun ki komet lofans, swa bann kriminel i operate. Se ki zot toultan annan letan zot. Zot kapab tranp ek ou nenport ki ler. So, mon krwar i enportan ki kominote osi i vin en pe pli pre kanmarad, en pe pli vizilan, en pe pli alert, e nou raporte lensidan. Nou raport lensidan promptly. Me selman lapolis li ki pe fer at this hour, sa, pandan sa moman letan la, se respond o pli vit posib a okenn scene ki demann latansyon. Akoz lapolis tousel, i pa pou zanmen kapab. I pa pou zanmen kapab fini konbat krim ouswa konbat dan son totalite. I pou depan en kantite lo sa korperasyon lakominote e manm piblik an zeneral. Ok, by now, si zot in kapab put together ki kalite dimoun ki zot pe mazinen i kapab fer. Lanket i pe kontinyen, ok, i annan serten travay ki'n ganny fer, i pa ankor terminen, e lapel se annou reste solider, annou reste vizilan. Bato Diamond Ace in finalman sorti lo koray kot i ti'n pri. Sa i swivan en loperasyon ki Lotorite Por in fer bomaten. Dan en kominike, Lotorite Por i dir ki lekipaz i sen e sof e bato in osi ganny fini netwaye e fimize. Se nou cameraman Willy Slim ki ti filmen loperasyon pour tir sa bato. Sa loperasyon pour tir Diamond Ace 1 lo koray kot i ti'n pri pandan plis ki en mwan ti konmanse ver 5h45 bomaten e ti pran apepre 1 erdtan pour kapab fini tir sa bato. Se te remorker Lotorite Por Alouette, anba direksyon Msye Clément Julien, ki ti antreprann sa loperasyon difisil e riske. Avek sa divan vandswet, ti pran plizyer lesey pour kapab finalman bouz sa bato kot i ti'n pri e apre trenn li ziska par deryer Ile de Romainville kot in stasyonnen. Preparasyon pour sa loperasyon ti'n konmanse depi yer avek lasistans gard lakot, Lotorite Park Nasyonal, Biro Kont Drog e osi zofisye medikal. Zisteman, apre ki ti'n pran son pozisyon bomaten par deryer Ile de Romainville, ver 9h bomaten, Lotorite Lasante Piblik ti bord sa bato pour fer en lenspeksyon. E la zot ti rekomande ki i ganny netwaye e fimize avan ki okenn travay reparasyon i ganny fer lo li kot okenn fasilite isi. Dan en kominike, Lotorite Por i dir ki lekipaz sa bato Kenyan i sen e sof. Lekip ki'n fer sa loperasyon sovtaz osi i byen. Lekipaz sa bato in reste abor, tandis ki lekip ki'n fer sa loperasyon, zot, zot ti retourn ater en pti pe avan 11h. Lotorite Por i dir zot ti pran tou konsiderasyon pour anpese ki koray i ganny afekte dan sa loperasyon e ki Lotorite Park Nasyonal pe al fer en letid pour vwar lenpak ki'n annan. Pour note ki depi ki i ti mont lo koray le 24 mwan pase, in annan plizyer lesey pour tir sa bato kot i ti'n pri, parmi enn ki'n okazyonn lanmor Kaptenn Pierre Grandcourt ki ti'n al ede dan sa loperasyon. Lotorite Por i dir ki annan plizyer rezon ki'n met retar loperasyon pour tir sa bato, parmi akoz i vye e osi rouye e son bann bolad pa ti kapab tenir presyon. Gro bato pa ti kapab apros li e zot ti bezwen reste en distans 100 met avek li, keksoz ki ti anpes lotorite kapab byen evalye sitiasyon abor. E pour met an plas bann lekipman pour tir sa bato, sa ti depan lo lekipaz sa bato. Se te selman jet ski Lazans Antidrog ki ti kapab ede pour ganny akse avek sa bato, e pandan sa peryod letan, mare o ek mare ba pa ti neseserman favorab pour sa loperasyon. En lot rezon ki Lotorite Por i dir in retard loperasyon pour tir sa bato, se te serten travay reparasyon ki propriyeter bato ti'n demann en lakonpannyen prive isi pour fer dan fon sa bato ki ti'n ganny afekte. SBC ti kontakte Lotorite Por pour ganny en interview, me zofisye sa lotorite ti dir zot pa pare pour lemoman, petet semenn prosenn. Lazans Proteksyon Sosyal pou konmans en proze pilot apartir Novanm pour donn en parti lasistans sosyal an form komodite debaz. Sa proze pe fer an partenarya avek STC e dimoun pou bezwen al aste zot komodite debaz atraver en kart ki pou en pe parey sa loyalty card STC. An se moman, i annan 1600 lakour ki pe depan lo lasistans sosyal. Lakantite larzan ki en dimoun i kapab gannyen i varye ant 500 a 3945 roupi. Merkredi, Konsey Minis ti donn son laprouvasyon pour ki Lazans Proteksyon Sosyal i entrodwir en nouvo sistenm lasistans, kot bann kliyan i a kapab ganny asiste avek en kart ki pou en pe parey en loyalty card pour zot aste bann komodite debaz ki zot bezwen. Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Msye Marcus Simeon, i dir ki sa bann dimoun pou restrikte lo bann keksoz ki zot kapab aste. Parey i pran en prepaid card kot nou pou preload sa lasistans ki zot gannyen lo la. I kapab fer ki en dimoun i ganny maksimonm lasistans ki nou ofer par mwan pour en lakour i 3945. I kapab ki si sa lakour i ganny 3945, nou kapab load sa full amount oubyen part of that amount lo sa kart. Prezan sa bann dimoun zot, atraver sa senk retail outlet ki STC i annan, Hypermarket, Orion Mall, Praslin, La Digue, apre Grand Anse Mahé. Sa bann dimoun pou kapab asiz zot bann kominote de baz avek bann lezot kominote lakour kot STC. Ler en dimoun i vin rod lasistans sosyal, i bezwen fer en aplikasyon. E sa menm dimoun ki responsab pour kolekte sa larzan. Gouvernman i donn lasistans pour ed bann dimoun ki dan bezwen pour fer de bout zwenn, sirtou si i annan bokou lezot dimoun ki pe depan lo sa menm endividi ki pe anmenn reveni kot lakour. Msye Simeon i dir ki nouvo sistenm pou permet Lazans Proteksyon Sosyal annan plis kontrol, sirtou lo bann ki pe mal servi sa larzan. Bokou defwa ki nou pe war, se ki sa lasistans li menm ki nou donn atraver sa ki nou kapab dir sa household leader, i pa dan bokou defwa ariv pour benefisye tou sa bann lezot manm. Ou kapab mazin dan lakour kot i annan zanfan, kot i annan tousala, ou bokou defwa ou war zanfan swa pe dir ou, oubyen zanfan pe vini, ou pe war pour dir zanfan pa pe al lekol, oubyen zanfan pa pe ganny nesesite, zanfan pa pe ganny manze e tousala. Mazin lasistans welfare, i pa pou la pour rod bann keksoz ki nou kapab dir bann luxury items, bann keksoz koumsa. I la pour fer sir ki tou keksoz de baz, i kouver tou keksoz de baz. E la, nou pe lans en mesaz kler ki si nou ganny laprev konkret ki dimoun pe abiz lo sa lasistans, zot pa pe servi dan fason ki sipoze, then mezir apropriye pou ganny pran. Apartir Novanm, sa proze pou komanse, selman avek en pti group dimoun, koman parti en proze pilot. Pour kapab fer sa, STC pou bezwen elev nivo zot sistenm pour kapab fasilit sa prosedir. Sa pou osi permet lazans konnen kalite prodwi dimoun pe aste. Sa kart, fer krwar i donn ek ou, ou ki'n vin fer laplikasyon, zis ou ki pou kapab servi li. Ok? Ou pa pou kapab al dan kominote oubyen avek en dalon, dir la, la, lo sa kart i annan 3000 roupi, mon donn ou sa, ou donn mwan 3000 roupi an retour, sa dimoun i ava al STC a sa. Akoz pour ganny sa fasilite, once ou'n fer laplikasyon, then nou pou anrezistre ou lo sistenm STC. E STC i annan en sistenm, sa ki nou apel biometric, ki record tou bann, i pou mars lo sistenm fingerprint, i pou record sa. Savedir zis ou ki pou kapab servi sa kart. Akoz ler ou ariv devan lo counter, i pou bezwen scan ou fingerprint pour gete si vre sa i match avek ou. Ok. Sa sistenm pou vin operasyonnel lo en pli gran lanpler apartir Zanvye lannen prosenn. Toulezan, bann ka i ganny revize e i annan dimoun ki sorti lo lasistans. Me par kont, i osi annan bann ki reste. E Lazans Proteksyon Sosyal i dir ki zot pe osi travay lo bann progranm sipor sikolozik pour fer sir ki bann dimoun i sorti lo depandans lasistans sosyal. Sistenm zidisyer i ekspekte ganny en nouvo lakour mazistra dan ankor 2 an. Sa lakour pou zis akote Palais de Justice Île du Port. I en proze ki pe finanse antyerman par en don gouvernman Lenn pour en lavaler 45 milyon roupi. O Komiser Lenn pour Sesel, Dokter Ausaf Sayeed, ansanm avek Sef Ziz Mathilda Twomey, ti depoz premye pyer pour sa proze ki ekspekte konplete an 2020. Sa ti pandan en seremoni ki'n fer apremidi. Nou ekspekte annan en reportaz pli detaye lo sa size dan nou prosen bilten. Lapolis in konfirmen ki lekor sa zonm ki ti ganny ranmase dan lagon ki trouve ant Vilaz 1 ek Vilaz 2 Roche Caiman ozordi bomaten ti Philip Jeffrey Anderson ki reste La Louise, ti aze 46 an. Dapre lapolis, son fanmir in dir ki zot ti trouv li vivan dernyen fwa avan yer bomaten. Lapolis pe fer lanket dan sa ka e dir ki antretan i pe esper rezilta letopsi ki pou determin lakoz e sirkonstans son lanmor. E lapolis pe fer lanket dan en lot ka kot en koksis oubyen krann akonpannyen avek bann not ki annan menas ladan in ganny trouve devan lasapel Katolik Pointe aux Sales bomaten. Sa i trwazyenm lensidan parey ki arive dan sa mwan Septanm selman. Lapolis ti'n kordonn landrwa devan lasapel Notre-Dame du Perpétuel Secours, Pointe aux Sales, bomaten. Sa apre ki zot ti'n ganny enformen par telefonn 6 er mwen 5 par en zonm, konmkwa ti annan en koksis devan sa lasapel. Sa koksis ti annan disab lo la e ti osi annan en pe disab ki ti'n mete lanmenm obor li e papye avek lekritir lo la ki lapres pa'n ganny sans lir akoz lapolis ti'n fini kordonn landrwa. An se moman, exhibit i dan posesyon lapolis. Byensir, pou annan demars pou fer serten travay en pe pli aprofondi lo sa exhibit. Ozordi osi, i annan en not avek sa koksis latet in ganny vwar, parey dan sa de ka presedan. E zeneralman, se pe target Prezidan Faure, Prezidan Larepiblik, e i annan serten menas osi ki'n vin dan direksyon an relasyon avek sa bann not ki'n ganny ekri par sendika. Me osi bann sirkilasyon, bann not ki pe ganny sirkile lo rezo sosyal, lo lezot kominikasyon. La osi i annan serten lanket ki pe ganny fer dan direksyon. Pret lasapel Pointe aux Sels, Per Roger de Comarmond, ti ariv kot lasapel ver 8 er bomaten e apre sa MNA Au Cap, Stephen Pillay, apre ki zot ti'n ganny enformen lo sa lensidan. Zot dir ki ler zot ti arive, lapolis ti'n fini tir sa koksis e not ki ti pe akonpanny li. Per de Comarmond e MNA sa distrik, toulede in deplor en tel aksyon respektivman. I regretab e mank respe pour sa defen, epi nou dir dimoun, e legliz i annan drwa respe. Nou vin legliz pour nou priy Bondye, pour nou ador Bondye, pour remersye li bann keksoz ki'n donn nou de bon. E si nou'n fer dimal dimoun, nou vin demann li pardon dan legliz. Bondye, Bondye lanmour. Mon demann nou nasyon, nou sosyete an zeneral, zwenn ansanm, bann aksyon koumsa, i annan dimoun kekfwa ki'n vwar. I annan dimoun ki konnen. Vin devan. Annou pa les nou pei gate par dan bann direksyon rityel, rityalistik, satanik, demonik. Kretyen oubyen non kretyen, nou en sosyete ki kapab, e nou ti viv ansanm nou. Me vin devan, i annan dimoun ki annan lenformasyon. I fer trwazyenm lensidan parey ki arive zis dan sa mwan Septanm, kot morso leskelet imen ganny mete kot bann landrwa sakre pour bann Katolik. Premye lensidan ti le 11 Septanm, letan koksis e lezot morso lezo ti ganny trouve kot lagrot obor legliz Sent Mari Madeleine, Takamaka, e son lannmen bomaten, en koksis avek lezot morso lezo e en papye avek menas lo la ti ganny trouve lo peron devan legliz Sent Andre, Cascade. Portparol lapolis i dir ki egzibit dan sa de ka oparavan in ganny anvoye Sid Afrik e ki osi annan tes DNA ki pe ganny fer lo sa bann restan imen pour vwar si zot kapab ganny idantifye koman bann dimoun ki'n perdi. I annan kont de semenn depi ki sa bann egzibit in ariv Sid Afrik e travay pe ganny fer, analiz pour nou kapab etabli petet ki seks, ki laz, depi kan petet sa dimoun in kapab mor e posibilite si nou kapab annan en idantifikasyon pour li. Rezilta, nou, lapolis i swete gannyen pli vit posib. Request in ganny fer par Departman Lapolis, par Gouvernman Sesel, se ki si nou kapab akseler travay lo la, pour nou kapab ganny li dan pli mwens de letan posib. So, spesifikman, pa kapab dir dan en semenn, de semenn, trwa semenn, me selman sa demann ki'n ganny fer, se pour fer en pe vit. Konbyen fanmir, konbyen dimoun ki zot ti pe fer sa bann DNA test avek? Sa i lenformasyon ki mon krwar i pou annan serten devlopman byento ki nou pou kominik lo la e nou kapab partaz sa. Travay pour elarzi semen depi Port Launay ziska Cap Ternay i ekspekte kontinyen parey ti'n planifye. Pour le moman, sa proze in aret en kou akoz problenm kontrakter. Yer, zofisye gouvernman sorti dan plizyer lazans ti'n mobilize e mont Port Launay pour eksplik en madanm ki annan later dan sa rezyon, konmkwa ki sa travay pa pe afekte lanvironnman e ki napa nesesite pour fer en lot semen ki pou pas pli lwen avek lakot. I don't want, you will destroy my country. I don't want. I'm Seychellois. Lana Prokopieva i met son pwen devan bann zofisye lanvironnman, Lazans Transpor lo Later, MNA Port Glaud e lezot zofisye o size sa proze pour elarzi semen sorti Port Launay pour al Cap Ternay. Madanm Prokopieva i dir ki i pe viv isi pour plis ki 10 an e i kontan Sesel, i kontan landrwa kot i reste e i krwar ki sa proze pou detri lanvironnman. I annan later dan sa zanmirant e i pe propoze pour sanz landrwa kot semen i pase konmela, endike avek sa laliny zonn. In fer en petisyon ki in dir plizyer dimoun ki reste dan sa rezyon in sinyen. E la, i pe propoze ki semen i pas pli deryer dan en landrwa ki apel Lagrot. Sa pour li kapab devlop en landrwa ki i dir dimoun ava kapab fer piknik. Sa morso video i parti son vizyon ki mannyer sa landrwa pou ete. It's my land. because all my friends and neighbors are there. The Constance Ephelia Hotel occupies the most part of the Polonnaise beach, and we are resident of this place. We are Seychellois. We want to ask government for what to destroy these trees, for what to destroy this place, because there is very simple, very simple decision to make connection of the road and make diversion of the road. Me bann diferan lotorite parey Lanvironnman, Transpor lo Later e distrik Port Glaud in fini donn zot laprouvasyon pour elarzi sa semen kot i ete la konmela. E Sef Egzekitif Lazans Transpor lo Later, Msye Herat, in dir ki tou prekosyon neseser in pran pour asire ki zot pa koup en kantite pye dibwa. I annan serten landrwa kot nou menm downgrade. Nou'n fer li vin en pe pli etrwat pour nou avoid koup sa bann pye dibwa. Malerezman, i annan trwa pye dibwa ki pe tonm egzakteman dan alignment sa semen kot nou pe enlarge e nou napa swa. Me sa, nou'n ganny konsantman avek Minister Lanvironnman apre ki zot in evalye li. Nou ekspekte i pou widen semen pour de transpor kapab pase safely, ki nou pa pe antre ditou lo lans. Nou lwen avek lans e pou annan menm landrwa kot nou pou fer bann lay-by, kot bann dimoun i kapab park zot transpor e desann byen dan en peron pour desann lo lans. Lo plan pour elarzi sa semen, in kantmenm annan serten sanzman. Olye 6 met larzer, i pou aprezan 5 met larzer. Sa, sa bann zofisye i dir pour zisteman evite ki zot koup plis pye dibwa. Pour fer sa travay elarzi sa semen, i pe kout 1.8 milyon roupi. Pour manm Lasanble Nasyonal pour distrik Port Glaud, pour fer sa semen fer letour dan lagrot, i pou anmenn en lot depans. Kot sa lalinyman semen pour li divert i ete, i deza annan rezidan ki pe reste, i annan en housing estate obor. Eski ou ale ou konstri en major road parey 6 met? Si i annan propriyete ki dan la, i annan negosyasyon ki bezwen al fer, e si ou bezwen move serten propriyete, lakaz ki'n deza konstri, lekel ki pou ber sa cost? Originally, there were plans to fell those trees here. Me Manmzel Prokopieva pa krwar ki sa plan in ganny revize. They are not going to fell those ones. We will see in the court about this also. I have all photos, please come. This land, it's my land. I ensiste ki sa semen i fer letour lagrot akoz i dir tou dimoun pou benefisye. We have no road and it's very complicated now to reach our houses from the top because it's hilltop. And this road will go around the hilltop and we will receive this excellent road to our houses. Msye Herat in dir ki zot bezwen elarzi sa semen akoz i annan plis trafik dan sa rezyon e osi ki annan serten proze ki pe al konmanse Cap Ternay, parey sant reabilitasyon, serten devlopman pour Lotorite Park Nasyonal, e alors pou annan plis trafik lo sa morso semen. I azoute ki pour lemoman travay ki ti'n konmanse in bezwen arete akoz problenm ek kontrakter e ki zot dan prosedir pour remet sa proze lo tender. Sesel i pour premye fwa ozordi selebre Lazournen Enternasyonal pour Akse a Lenformasyon pour Tou. Sa lazournen ki pli koni konman Lazournen Akse a Lenformasyon oubyen Lazournen Drwa pour Konnen, i selebre tou le 28 Septanm, sa i tou le lannen. Sesel pe selebre sa lazournen sa lannen la ki form parti sa 75 poursan pei atraver lemonn ki'n entrodwir Lalwa Akse a Lenformasyon. Lalwa Akse a Lenformasyon Sesel ti vin an fors le 20 Zilyet sa lannen, apre ki ti'n sinyen par Prezidan Danny Faure. Pour komemor sa lazournen ozordi, Departman Lenformasyon, an kolaborasyon avek Komisyon Nasyonal Sesel pour UNESCO e Komisyon Medya, in organiz en prezantasyon ki'n asiste par bann zofisye lenformasyon e plizyer envite distenge. Dan son ladres pour komemor sa lazournen, Vis Prezidan Vincent Meriton, ki osi Minis responsab pour Lenformasyon, i dir ki sa lannen i fer trwazyenm fwa ki Lazournen Akse a Lenformasyon pour Tou i selebre atraver lemonn. En lazournen ki UNESCO in dedye pour ki bann pei i sansibilize, angaze e edik son bann sitwayen e lotorite piblik lo lenportans akse a lenformasyon konman en drwa imen fondamantal. Minis Meriton in komann Departman Lenformasyon e Komite pour Lenplimantasyon Akse a Lenformasyon Entern pour travay ki zot pe fer pour prepar teren pour sa komisyon ki pou ganny apwente pour lenplimantasyon sa lalwa. Nou pa'n pran bokou letan pour nou ariv kot nou ete ozordi, gras a konprenezon bann lotorite piblik ki'n realiz lenportans sa lalwa e benefis ki i pou anmennen pour zot lorganizasyon e pour popilasyon an zeneral. Mon remersi tou lotorite piblik, sirtou bann ki'n fer bokou zefor pour kapab satisfer sa bann demann. Mon rapel, letan sa lalwa ti pe ganny entrodwir, ki ti annan en kantite lenkyetid ki nou pa pou ganny dimoun pour vin bann zofisye lenformasyon. Mon fyer pour anonse ozordi, nou annan 110 zofisye lenformasyon ki reprezant 93 lotorite piblik e preski zot tou zot la ozordi pour nou premye selebrasyon Lazournen Enternasyonal Akse a Lenformasyon. Sa i montre nou ankor enn fwa ki avek zefor, devosyon e perseverans, nou kapab akonpli bokou, menm si i resanble difisil o depar. Pandan sa prezantasyon, Sekreter Zeneral Komisyon Nasyonal pour UNESCO, Dokter Marie-Reine Hoareau, ti lir mesaz Direkter Zeneral UNESCO, Audrey Azoulay, pour sa lazournen. The technological revolution is radically transforming how we inform ourselves. In just a few years, sources of information have multiplied, taken on numerous formats, and become globalized. It is now possible to obtain immediately a wealth of material on the most varied of topics. These new circumstances provide tremendous opportunities for individual and societal development. However, such development can only take place if these opportunities are available to all. In a highly interconnected global society, a lack of equal access to information is a sure way to increase marginalization and rapid exclusion from the rest of the world. The purpose of this International Day is to remind governments and all stakeholders in civil society of the need to ensure truly universal access to information. Sekreter Prensipal pour Lenformasyon, Denise Rose, i dir ki dapre sa lalwa akse a lenformasyon ki'n vin an fors an Zilyet sa lannen, in donn pei en lespas 2 an pour li kapab etabli tou bann striktir neseser pour son lenplimantasyon. Ou annan ou 2 an pour etabli ou komisyon, pour fer tou bann keksoz. Nou, okontrer, nou'n fer en sikse, nou'n al pli vit, akoz olye esper, konmsi within the period 2 an, olye esper 1 an, dan sa 2 an, pandan 2 mwan, nou'n nabou ganny nou tou nou bann information commissioners, which is a great achievement, akoz ki nou fer, nou'n servi bann leksperyans bann lezot pei ki'n successful, nou'n enplimant li isi. Prezan komisyon osi, dan 2 mwan, nou'n bezwen etabli bann regilasyon ki pou etabli komisyon. E bann regilasyon in fini ganny ekri, e sa in ganny mete, i pe al ganny mete dan en SI. Prezan nou pran sa SI, nou anvoy kot CAA, pour zot kapab advertise bann post, ou bezwen spesifye larzan ki sa dimoun pou gannyen, si pou full time, si pou part time, ou bezwen met larzan pour son CEO, etcetera. Ou bezwen bidzet sa larzan. Ou konpran, tou sa la pour sa dimoun ganny peye. Legliz Sen Mathieu, Grand Anse Praslin, selebre 165 an sa semenn, e pour sa lokazyon, en lanmes ti ganny fer e ki ti koensid avek Lazournen Lape ki ti le 21 sa mwan. Sen Mathieu i dezyenm legliz dyosez Anglikan ki ti ganny konstri lo Praslin apre Sen Mark, Baie Sainte Anne. Se bann zabitan Grand Anse Praslin menm ki ti konmans konstri premye legliz Sen Mathieu an 1852. Dan sa letan, legliz ti an bwa kouver e bord avek fey kokodmer. E pli tar, i ti ganny konsakre pour premye fwa le 18 Me 1905 par Bishop of Mauritius, William Ryan, e legliz sa lepok ti an bwa e an tol. Legliz in kontinyen, in grandi, me apre ti annan en lot devlopman, en lot sanzman pli tar. E avek tol, ou konnen, tol osi i ganny afekte, i ganny avarye en pti pe. E la, an Septanm 1977, ti refer li avek blok parey ou war li ete la. E sa ti ganny konsakre Septanm 1977 by the first Bishop of Seychelles, Bishop George Briggs, sa bann letan. E siman, devlopman, ou konnen koman i ete. E la nou annan en lot sanzman osi ki nou'n fer, oubyen ki nou anvizaze fer avek legliz. Se nou anvi tir sa twa lo li, ki ou konnen pour dir asbestos, e apre refer son ceiling, e sa i en keksoz ki nou pe antisipe pour nou fer. E nou war pour dir asbestos nou bezwen tire, se akoz gouvernman i dir nou fodre asbestos i ganny retire konpletman. E la nou propoze pour nou fer li. Me legliz li menm anndan parey pour gete, pandan sa letan ki mon'n isi, nou'n fer bokou sanzman. Nou'n sanz son sanktyer, nou'n tir sa bann tiles marle ki annan, nou'n met granit, e nou'n sanz bann lafnet parey trouve, e nou'n met stained glass, e nou pe refer bann ban. 165 an pli tar, en lanmes ti ganny organize en Vandredi 5 er apremidi, ki ti koensid avek Lazournen Lape. Levanzil ti tire dan Matye sapit 9, verse 9 a 13, e dan son sermon, pret laparwas, Father Simon Fred, ti rapel bann fidel lo bann kalite ki Matye ti annan, en ramaser taks ki ti pe rod lape. Father Simon ti dir ki Matye i en legzanp, akoz i ti met tou keksoz materyel de kote pour li swiv Zezi. Siny ki nou'n war laver lape, se ler i ti resisite. Ler i ti resisite son premye zour Dimans, bann disip ti dan troub. Matye ti parmi, son leta, son lespri osi, son letap lavi pa ti fasil, i ti trouble. Se akoz ansanm ek son bann disip, bann manm, bann disip, ansanm ek Matye, zot ti pe mazinen pandan 3 an, zot ti donn zot lavi Kris, kot zot pe servi li, e la in ariv lafen pour zot. Alor bokou keksoz ti vin dan zot lespri, espesyalman Matye osi. Sa ti vin dan li. Menm si nou annan sa servis, pou annan en selebrasyon prensipal sa Dimans, ki pou ganny prezide par Levek Anglikan James Wong, Father Simon e lezot pret dan dyosez Anglikan. Sa servis pou en servis eksitan, en servis ki, byensir, kot nou pou revwar en pti git valer nou lafwa. E byensir nou demann pa zis Anglikan, me tou dimoun ansanm kot annou kontinyen ansanm pour nou vwar pour dir en vizyon. Zezi, parey mon tenm ki mon'n mete, The Church's One Foundation in Jesus Christ Her Lord. Savedir nou bezwen vini, annou vwar pour dir nou fondasyon, se pa building, se Zezi Kri li menm konman sa fondasyon pour nou lavi li menm konman bann kretyen. SBC i ekspekte konmans en travay demen pour met lema lo son nouvo lenstalasyon Anse Fort. Pandan ki sa travay pe fer, pandan lenteripsyon dan transmisyon SBC, televizyon analog e nimerik, Paradise FM ek BBC FM. Bann rezyon ki pou ganny afekte i bann landrwa kot dimoun i resevwar zot sinyal radyo e televizyon apartir Anse Fort e Ferryland. Plan se pour fer sa travay dan 2 zour, ki pou konmans 9 er bomaten demen, depandan lo kondisyon letan. E plan se pour osi retabli bann servis osito ki bann lema respektif i ganny enstale. Vwala pour ou ki'n swiv bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.